Ca lat a wa Kuoth, you know, bɛ rial kɛnɛ ler i̱ bɛ kɛ duec. Kiɛ ci kɛn ka̱n tëëk bɛ jek. You know. Kä cueer kɛnɛ kua̱r in kɔn lat kɛ jek rɛy muɔth gua̱a̱th mi ca kɛ nɛn thi̱n. Rɛy luaak Kuɔth, rɛy kumɛ kä, rɛy wec. Tin tuaw kɛ nyinkiɛn. Ler ɛn raan ɛ ler. Mi ci ji̱n ler ci dee dap. Ler ji̱n kulɛ dap kɛ ji̱ mɔ. Ɛn mi no̱o̱ŋ riɛk ji̱n lo̱k kɛ mɔ. Mi jiɛk. Kɛ ti jiɛk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. La ŋi̱i̱cni diaal kɔn la ŋi̱i̱c kɛ ji̱n ler kɛnɛ riɛr kɛn da̱ŋ rɛw. These are the two things ti la na focus thin. Duno jiɛk ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ka thin. La jiɛk ti ŋuan kɛn. Guiɛr kɛn ɔ tɛk tɛk tɔtɔ liɛn ka pɛl. Kɛ kɛn jiɛkni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Di ran ɛn tämɛ tëë rɛy luaak Kuɔth kɛnɛ di̱i̱n mi gɔaa, kuɛnɛ Baibol gɔaa. Duno rɛy dee thɔŋ mi cɛ jiɛk, cɛ tɔr, cɛ ŋuɔth, cɛ bol. Yeah. But outside, jälɛ kɛ suni, jälɛ kɛ ben ti gɔw, you know. But gua̱th dan ti rɛy muɔth, mɛn charge ni, dɔ̱ŋ gua̱th dan ti kɛ thin. Ci rɛy dee thia̱a̱ŋ kɛ til kɛnɛ nyir, thilɛ mi gɔaa mi bee raar kɛ jɛ. So jɛn ca ku lar rɛy Baibol kɛn wä tha̱a̱ŋ na cikɛ rɔ̱diɛn rony. Kɛ bieyni jiök nyɛ pic. Raar yɛn guayɛ, you see them outside, it's nice, they talk nice, but behind closed door, when tekɛ kɛɛl kɛ friend kiɛn ti, ciɛ mani kiɛn kiɛn kɔ kiɛn. A kɛ ruaacni ti go̱o̱l a kɛn kalat. Dɔ̱ŋ bikɛ ni rɔ bikɛ ni kui̱dha lo, like, oh, thilɛ mi guap mi go̱o̱r kɛn dɔ̱ŋ dee kɛn lat. Kä jɛn ɔ bi raar bi lar ni wä, yes, ɛ ran Kuɔth. Ran Kuɔth. Ram mi thil lɔcdɛ tɛk tɛk. Ran Kuɔth a ram mi nhɔk, a ran Kuɔth a ram mi nhɔk ram mi dɔ̱diɛn mɔ. Jɛn cɔal ran Kuɔth. A cäŋ lɛ lar ɛn ɛn diaal mi tɛy kä tëë mi jiɛŋ mi ca lar kɛ kui̱ raar a diɛn wi̱i̱ lar ɔn mɔ cɛ gua̱a̱th jiäkä. Kuoth Nhial ba pal idi, Kuoth Nhial ba jɛ pal kɛ nhökdu kɛ raar a diɛn. A wanɛ ran bɛ ka̱n tëëkɛ jek ni in kɔn tin kɛn ram mi ci Kuoth cak tin kɛn kɛn kɛ nhɔk. Mi guic jɛn wä bi nhɔk ni Kuoth kä ruaadɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn bi Kuoth bi nhɔk ɛ jɛ mɔ kä lo̱k ram mi daanɛ ci Kuoth cak. Bi Kuoth bi nhɔk bi nyuɔ̱th ŋa? Di ti gua̱a̱du kä ruaadu di nhɔk di nyuɔ̱th. Aw. Nhökdu kɛ Kuoth Nhial kulɛ nyuɔ̱th ni jɛ nɛy diaal in kɔn ni Kuoth kɛ cak. Ba ku lar ɣöö ŋak nhɔkɛ na, nhɔkɛ mi gɔaa, nhɔkɛ lät kä mi gɔaa, bɛ lo̱ŋni mi jiäk kä ruaadɛ. Duundɛ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci cɛ nɛn lo̱o̱ dee ram dee luäk kɛ jɛ, dee jɛ luäk, dee jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p, kiɛ dee jiök ɛn ɣöö ber gua̱a̱th mɛ nɛnɛ, can tëë nɛnɛ, can tëë nɛnɛ, all that. But a wa tëëkɛ ni ti ci ka̱n tëëkɛ bɛ jek ni rin kɔn tin lat kɛ naath jɔ̱ɔ̱r. Lar jɛn ɣöö gua̱a̱n i̱ ɣän jiäki kä dɔ̱ŋ lɛ diɛn lat ɛ kɛl mɔ yɛn ni tɔ ce̱tkɛ ta̱a̱ŋdan ɛ nyieeny Christian ni kɛ jɛ kam ni kɛn ɛ tɛmɛ. Luak Kuɔth a jɛn gɔaa, luak Kuɔth a jɛn gɔaa, luak Kuɔth a jɛn bi ka̱n tëëkɛ kɛ jɛ mɔ, luak Kuɔth a mi, luak Kuɔth a jiɛk, luak Kuɔth a danɛ mɛ gɔaa ni jɛn. Ɛn raan faydɛ kiɛ tɛɛrɛ ko̱r ko̱r luak Kuɔth a gɔaa ni jɛn. Cikɛ lan ɣöö dee naath nhɔk di as human being kiɛ dee naath nhɔk di lo̱k kɛ naath ca cak Kuɔth Nhial. A jɛn gua̱thdan bi waŋ luaac Kuɔth bɛ di̱i̱l thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. A wa ji̱n, ŋu mi go̱o̱r jɛ ɣöö ɛn ɣöö dee rɔ ka̱m ni thor thor waŋ mi te raar dee diɛn raar. A ci thor thor mi te waŋdu ci te ka̱m raar. Waŋdu mi te mi ci wä thi̱n. Kä ci wä ram mi te mi ci waŋ dee kɔr ka̱m duŋ raar kiɛ dee rɔ ka̱m duŋ raar mɔ raar. Nhök Kuɔth Nhial, Kuoth Nhial nhök kɔn diaal kɛ kui̱c ɛmɔ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ banɛ jɛ exercise kɛ jɛ kiɛ banɛ jɛ la̱t kɛ jɛ ɛ nhökdan kɛ ni kɔ̱kiɛn. Ci lɛth beni ci ɣöö i̱ ji̱n i̱ pal 24/7. Kɔm pal 24/7 thil mi dee ri cam. Cɛ dee tuɔɔk. Nyin go̱r kɔn ɛmɛn te riwdan diaal lɛr ɛ ko̱ dee raan dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ jek. Dhök ni ɣöö nyuɔ̱th kɛ ɣöö nhɔk Kuoth ɣöö bi raar dädiɛn bi jɛ luäk, bi raar dädiɛn mi tëë mi luäk kɛ ɣöö dee luäk kɛ jɛ bi luäk. But ci raar dädiɛn ci yɛ dee cuɔt ma, ci raar dädiɛn ci yɛ dee yar. Ci dee mislead kiɛ bi moc kɛ mi jiäk kiɛ bi jakɔ ba ram mi jiäk ni jɛn lo ci go̱o̱r dee mi gua dee jɛ jiäk, like go̱o̱r nɔ ɛn bia better, ɛn ram ba ŋa̱c ni jɛn ce̱tkɛ tämɛ duɔ̱p dan nyi nak jɛn tämɛ kɛ tam mɛ. Nyi ran ɛn ɣöö a ŋa̱c kɛ ni ɣä than that person. But ciɛ jɛn dan go̱o̱r Kuoth. A Kuoth ni lɛni kä nhɔk naath. Tɛ duɔ̱p gɔaa mi ŋäci nyuth ni kä. Duɔ̱p gɔaa mɔ ɣöö ji̱n bi humanity bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ nhökdu kɛ naath. Ala Kuoth cɛ kɔn la riet ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɔn jiök ram mi nyuurä. Ram mɔ bɛ jɛ consider mɔ randä mi nyuurä gat tɔɔdɔ mɔ. Nyuurdu kɛ gan mi tɔɔt kiɛ nyuurdu gua̱n thiekädu. A cäŋ jɛ gua̱n tɛɛru kiɛ dɔ̱ŋ gui̱c jɛn ɣöö ram mi jiäk. Kä ci nɛn cucɛ wa deri luäk ci dee gui̱ny jɛ ko ɛ ram mi jiäk. Bi yik nhɔk jɛ nhɔk Kuɔth ɛnɔm thil nhɔk Kuɔth ɛdiɛn ya jɔr. Cɛ dee mi tuɔk nhɔk Kuɔth du namɔ mi gui̱ci jɛn ɣöö dɔ̱ŋ di yi rat in di lan jɛ jɔr a ci nhɔk Kuɔth. Cɛ ta̱a̱ dan lan a gui̱c nɔ it's not nhɔk Kuɔth. Nhɔk Kuɔth ni ɣöö nɛnɛ bi raan jiök nɔmɔ bɛ ji̱ näk pɛlɛ. Nɔmɔ bɛ ji̱ näk, but lar kɔn ni ɣöö ci nyieny ni kɔn kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, nyieny ni kɔn kɛ force mi ji̱ kɔn nɛn. But ni lat kɛ jiäk kɛ human being ti ce̱tkɛ ji̱ ce̱tkɛ ɣä. Kɛ la mi jiäk ɛ lätda. Bɛ force din bi kulɛ fight kɛ jɛ mɔ mi ci ɣöö ram mi la physically person mi gui̱ci. Ɛnɛ. 'Cause ɛn cär diaal a ti tin käm kɔn kɛ raar. Kɛn ɛn kɔn nyuth ɛ guan ɣöö tëëkɛ di jek ti dee ran kɛ lat. A dee lar tɛm mi cia i̱ jek rɛy luaak Kuɔth dan ti thi̱n kä dɔ̱ŋ tëë ko̱r mi ben in gua̱a̱th mɔ. I don't think ɔ di yɛn par i̱ luaak Kuɔth ɛn bia kɛn raar bia ko̱r. Dee nyuɔ̱n ɛn ɣöö cia Kuoth cia lo̱k gua̱a̱th mɔ. No, but wa bi puɔ̱ny bi jɛ gaŋ mi ti mi dee a harm bi jɛ gaŋ. Kɛ ɣöö bi Kuoth bi ku lät ikɛ lɛn du Kuoth ikɛ ɣöö bi ni kɔ̱kiɛn bikɛ luäk. That's it. Okay.